Di sebuah gang sempit yang dingin, seekor anak kucing putih kecil duduk gemetar di sudut kardus basah. Matanya yang bening terus menatap ujung jalan, menunggu satu sosok yang sejak pagi tak kembali. Ibu kucingnya, juga putih dengan bulu yang mulai kusam, sempat menoleh sebelum pergi, seolah ingin kembali namun langkahnya terus menjauh. Tak ada yang tahu alasannya. Apakah karena lapar, takut, atau merasa tak lagi mampu melindungi? Anak kucing itu mengeong pelan, suaranya semakin lemah seiring hujan turun. Ia tak tahu apa itu perpisahan, ia hanya tahu ibunya pergi. Dan di antara dingin dan sepi, harapan kecil itu perlahan memudar, sendirian menunggu cinta yang tak pernah kembali.